Namaskar bondhu gol swagatam jana channel ko eti notun vlog ole asolote ami joakali khor ahilo rati amar 10ta man bajise asolote hotat ke ahar nisina hol obosse diwali khomoy kunba eta vlog apnalok jonaisilu je khor jam kiba eta karonot etia noko jone jone saise etu vlog kom pai ase already aru jone jone soa nai kom na pai thik ase jonam robo lahe dhire vlog ahiboy khor jehetu aisu vlog ahiboy ajir vlogot apnalok bahut kiba kibi dekhibole pabo লগতে ভাল খবৰো আছে বহুত কিবা কিবি যদি পাৰো মা দেউতাৰ মুখৰে আপোনালোক খুনাবলৈ যত্ন কৰিম ঠিক আছে চেষ্টা কৰিম দেই আৰু বৰ্তমান ৰাতিপুৱাৰ পৰিবেশ যেতিয়া কাটি মহিয়া ৰদ বহুত বেছি খাও খাওকে উলায় মানে ৰদত তিষ্টি থাকিব নোৱাৰি আৰু বৰ্তমান গৰমৰ পৰা ঠাণ্ডাৰ বতৰ আহি আছে যেতিয়া আৰু এই ঠাণ্ডাৰ বতৰত আমাৰ পাছফালখন বাৰীৰ পাছফালখন বহুত একদম হৰা ভৰা হৈ থাকে বৰ্তমান ভুই তৈয়াৰ কৰি আছে এইবোৰ হাল মাৰিছে মই টানিছে পুৰা একদম লাহেকে আৰু এই ঠাণ্ডা দিনৰ হাক পাচলিখিনি ৰুব এই ডাল মোৰ মাথাৰ ওপৰত জাতিলাৰ গছ এটো টিকলো জাতিলাও লাগি আছে ইয়াছাও গাঁৱৰ পৰিৱেশ ন একদম অতুলনীয় আপোনাৰ এইকেইদিনত মানে ঘৰখনৰ বহুত কিবা কিবি পৰিৱৰ্তন হৈছে এতিয়া সিজিল হৈ আছে বহুত কিবা কিবি গোটেই ভ্লগটো চালে আপোনালোকে গম পাব আৰু গৰু কেইটামান বিকিলে মানে বহুত গৰু হৈছিলে এইটো গোহালিত নধৰে আৰু এটা সৰুকৈ গোহালিৰ নিচিনা মানে আছে তাতে গৰু ৰাখে তথাপি জেগা নধৰে লগতে সম্ভালিব বহুত দিগদাৰ এতিয়া দেউতাৰ বয়সো হৈছে না সেইকাৰণে বেছি দিলে চাৰিটামান গৰু নেকি মন নাছিল কিন্তু উপায় নাই ইমানবোৰ গৰু চম্ভালা সম্ভৱ নহয় এতিয়া ভাবক চাৰিজনী গাই মায়ে অকলে খীৰাব লাগে সম্ভৱ নেকি কওকচোন এজনী গাইৰ লগতে ত্ৰিছ মিনিটৰ পৰা চল্লিছ মিনিটমানকৈ লাগে তো চাৰিজনী গাই কিমান টাইম লাগিব ভাবক হাত বিষাই যায় দেউতাই মানে খীৰাব পাৰে কিন্তু দেউতাই খীৰালে বহুত এক দেড় ঘণ্টামান লাগি যায় সেইকাৰণে আৰু কিবাকিবি কাৰণত বিকি দিলে তো এতিয়া বেছি নপকোঁ চুলিখিনি মোৰ ভালকৈ শুকুৱাই নাই কাপোৰ বান্ধি পেলাই কাম আৰম্ভ কৰি দিওঁ আজি ৰাতিপুৱাৰ পূজা মায়ে কৰিলে মানে মই বেলেগ কিবাকিবি কামবোৰ কৰি আছোঁ যে সেইকাৰণে মাৰ লগতে বাহিৰত যাব লগা আছে দুপৰীয়াৰ ভাত পানী যে ময়ে বনাওঁ সেইকাৰণে মায়ে বেলেঞ্চ কৰিলে ৰাতিপুৱাৰ পূজাটো কৰি মোক ফ্ৰী কৰি দিলে তো এতিয়া বজাৰ যাব লাহেকৈ এতিয়া পাকঘৰত সোমাইছোঁ ৰাতিপুৱা খানাৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগিলে দেউতাই ভাত খাই আছে এতিয়া মাহঁয়ে জাতিলাও কাটি দি আছে একেবাৰে দুপৰীয়া খোৱাকৈ বনাম ডেৰটামান জাতিলাও ঘৰৰে হয় দেউতাই মাংস দি মানে খাই আছে কালি যোৱাকালিৰে মাংস আছিলে ৰাতি যোৱাকালি আমি মাংস খালোঁ ছাগলী মাংস মাৰ হাতৰ ইমান ধুনীয়াকৈ টেষ্টিকৈ বনাইছে মায়ে অকণমান আছে এইখিনি আমি ভাইটি ময়ে মাহঁয়ে খাই দিম এইফালে মা আৰু খুৰী মা আৰু খুৰী একেখন গাঁৱতে দুইজনীয়ে বিয়া হৈছে কিন্তু আগৰ জামানাৰ বান্ধৱী আছিল দুইজনী একেলগে স্কুল পঢ়িছে নহয় স্কুল একেলগে নহয় ছিনিয়ৰ কিন্তু বান্ধৱী মানে এতিয়া মা আৰু খুৰীয়ে বজাৰ যাব তো এতিয়া মই চব্জি তুলি দি আহিছোঁ পূৰা মই ভাবিছোঁ মা হয় পাকঘৰত আছে চব্জি লাৰি দি আছে ইয়াৰ অৱস্থা মোৰ আজি কি হৈছে জানেনে মই ঘূৰি আছোঁ ঠিক আছে মানে বহুত দিনৰ মূৰত ঘৰ আহিছোঁ বহুত দিনৰ মূৰততো নহয় দুৰ্গা পূজাত আহিয়ে গ'লোঁ কথাটো হৈছে ইয়াতে পাকঘৰটো নতুন না আগতে সেইটো পাকঘৰ আছিলে তাত মানে কমফৰ্টেবল আছিলোঁ ক'ত কি বস্তুখিনি আছে নাই গোটেইখিনি গম পাইছিলোঁ ইয়াতে নতুন যে আৰু বহুত কিবা কিবি চিজিল কৰিছে মায়ে এইকেইদিনত সেইকাৰণে বেছি পাত্তা পোৱা নাই মই এতিয়া ভাত খাই আছোঁ জাতিলাও আৰু ভাত জাতিলাও ভালে লাগিছে খাই মাছ দিয়া আছে আৰু ভাল লাগিলে হয় একো নাই মাছ এই মহাহয় এতিয়া বজাৰ যাব ঘৰ পূৰা খালী দেউতা পাছফালে খেতি লাগি আছে লগতে ভাতটো খাই দিওঁ তাৰপাছত আপোনালোকৰ লগত কথা পাতিবলগীয়া আছে ঢেৰ লগতে ঘৰখনো দেখুৱাব লগা আছে এতিয়া ভাত চাত খাই পূৰা ফ্ৰী মহাহয় বজাৰ যায় হেনো বা বজাৰ চাই কিয় লাগে মহতৰমা কেলিয়ে এইটো হয় বাৰু এতিয়া মই ফ্ৰী দেউতাই মাজে মাজে আহিছে তামোল খাই গৈছে আৰু বাকী ঘৰত কোনো নাই মই অকলে থাকিম ভি ভগৱান এই কি আৰু ঘৰত আৰু চা পৰিৱেশ আমাৰ পাছফালত ধুনীয়া দেখা হৈছে ন এতিয়া কিবা ফ্ৰেছ ফ্ৰেছ আৰু পূৰা হৰা ভৰা এইবোৰ নেট লগালে আগৰে আছিলে মানে আগৰ যোনটো পুৰণি ঘৰ আছিলে এইখিনিতে পুৰণি ঘৰ আছিলে সেইটো ভাঙি পেলাই সেই নতুনটো বনালে তো সেই পুৰণি ঘৰৰ নেট আছিলে আৰু অকণমান কিনি পেলাই পূৰা একদম চিজিল কৰি লগাইছে ধুনীয়া দেখা হৈছে এতিয়া পূৰা একদম ফিটিং ঘৰ আৰু ৰং কৰিলে বেছি ভাল দেখা হ'ব ৰং এতিয়া নকৰে দেৰি আছে বস্তুকেইটে আনিবি দে পাহৰি নাযাবি দে অ'কে বাই মোবাইল লৈছ নিজৰ খন্ত নাই এতিয়া দেউতাখন অৱশ্যে এইখনক আমি ইগনোৰ কৰিব নোৱাৰোঁ বহুত আমাক হেল্প কৰিছে বহুত সময় কটাইছে এইখন বাইকৰ লগত মানে আমি যিমান ঘূৰিছোঁ ন বঙাইগাঁৱতো বহুত বাৰ গৈছোঁ এইখন বাইকেৰে বিয়াৰ পাছত আমি যা যা যা
Ini hanya martat hal, bukut besar pisot, kuti putih se, iman besar, bemar, ajar, khorbangar, kam ibu karena teh, tad bapak pura nai, ibar lahir kalo kuti putih disse, aji kuta ani boleh gol, to kuta anar pisot, tad halat kapur kini buali ke, buar agil ke jikini proses, udah teh kam kini, jodi amit hakal ke maya, kore khorot humoy mile, di thala apnal kag dikwam, saya dikwam. Dupuria khabo karena nemu lagi bo, mau nemu sing boleh hilu, kintu nemu kuri le, mana kuri le tiap hehe holaru. Kiman nemu holu pray gude gorom kali tu nemu lagi yat, gorom kali tu khayu thar pisau tu tiap mana aru ekder mah khabo parin, kintu tiap nemu iman ta nai. Itu nemu itu khasiat asa, yar jenu gundho bahuut besi bhal, I gundho tu karena bahat kita khabo parin besi koi. Hai, saya jologi lagi sih, iman kolak-kolak, dunia-dunia jologi. Anila Oporajita, iyaar saha khabo pari no, bahute saha khwa dekhi su moe. Keneke khai ki khai kunwa jude jane likhi bo sun komentrat. Kya laddu lai ho? Ha? Apple. Apple, oh, mas moe basibu nuarem gintu. Kune basibu. Ki kune basibu, bor keman bor lagi iman tipu mas. Atake di mas. Ane aru jamela sob gutai mili. Saat mas basi-basi iman besi bor lagi sih aji, dong bukan pihi hat tani ini sih. Saya dewa harus bayar dulu karena hati perlu harus dewa siap mau kerja kerja sih. Nah, ikol, kau harus tukar. Nai, eh, tuh kau harus tuh. Tumpulah. Si, tumpulah. Sudah. Wah, ini dunia kapur apa mana? Kau ada tuh kapur, gamusa. Gamusa tuh. Iya, bos. Atau mikila. Itu ki, kol petia rong. Tapi saat ini tinggal. Iya pasal ini nama dia logo set poin je, toh set ta pasal ini kalah. Iki ni kita mulut karnya ni saya maya mulut karnya set mulut karnya atau marga ni dia iki ni mula dunia ke mana ini simple lah ro korat pindah bah osor supaya kuribu perak ya dan ni ke buat apa? Tapi iki ni dia apa lalu kita hal khobar tu jona ya su kiki hal khobar di bologa se lahir jona jam so sabse jangor hal khobar tu hise, amar bhai dia sakori join kuri le. তো এতিয়া কথাটো হল এটো সকলে জন কইলা আমাক কি কি দিলে প্রথম দরমাহা পালেহি তো দরমাহা টকারে আমাক কি কি দিলে বলে মা আছে মা খুদু দিছে লড়াই মোক 20000 টাকা দিছে সোনা বানাবা মানে গোলাপ চেইনডাল মিহি হইছে অলপ ডাঙর করি মোটা করি বানাবার কারণে এটা তো সিঙ্গা কথা কইছিলা সিঙ্গা জয়েন ছুটি ছিল দুইটা জয়েন ছুটি ছিল জয়েন করি আনিছে পুরা 20000 টাকা লই লইছে সোনা বানাবা তথা বলে কমে হয় না কম হয় হয়
Pisar mahot dibo kaise. Oh ba, sobse besi mane maya khorokale bhaitir pora thik ase. Aru amiyo palu kiba kibi deutae ki paise eta deutae pora janilo bole chesta korim thik ase. Muk 5000 taka dise. Ki muk ekon diya nai kintu bhaitie. Diya nai muk 5000 taka dise. Yak direct transfer kori dise eta ma hoy ki kine ki nikine na jano. Kintu ma khush na. Dora dormoha dokare. Sobe shobai dibo. Ma gar kaine dibo. Ma to ekta ma na hoy. Ejoni ma na hoy. Ma shobai dibo. Aru khale deutae ai goise pura bhat sat khai ready. Deuta. Betul ki dise? Ma koru beta mana koru lora. Sakori pertama dharmahar pora. Ma mana jog biam korar karena, bila dewata itu mana jog biam korar karena kau bilang apa, itu pen shanti sih. Teksu. Buaya itu pin di orang puri. Iya, dewata aja saja tuh dise. Jog biam kori korar karena itu dise. Jadi loh coba, mau pusing pati disil, mungkin luar. Luar naik. Pusing pati luar naik. Mungkin kuno luar pusing pati mau nggak lagi. Aku mana India negeri kau di luar sakari sakari kalau pusing pati nggak lagi, beli kusul. Dada nih dada pusing. Si deh, kalau sakari sakari naik. Aku kalau balik sakari kau dijak, kalau jangan luar buari pau. Amar family mago boleh. Bicara mana, bus pusing mana? Pusing pusing nggak lagi, amak amak. Sangsar soli gitu ya. Oh, bukan itu lagi lah, lah. Asalnya itu case tuh sih ki, bayi dia software company itu tuh job pasi apalagi kalau zona silo, he dia work from home kori asa, mana khoro pura duty kori bolong asa, itu pertama sih dormo ha pala, he dormo hara, amar bangkot jiman kini sakori nokora asa, itu sabo ke he tar halor pura, jikini khomor thok, kibah itu nih kibah disse, kibah nih kibah disse. Mahal hoy itu pura puisa pakai ekdom fitting hoy ya, semuk tuh patah dia nih. Ki gini bi, ki kori bi puisa tuh. Deh pasalnya toka di dua zona kibah itu lah. Kibah itu. Nah oleh, enak gua ada bosulam jadi dua zona deh very. Hoy hoy itu memory tepat. Oke, kalau mahal hoy kibah itu enak gua jabardust oleh. Jabardust enak lagi, huru huru kibah itu oleh. Huru huru apa lagi? Government job lagi. Mau dewita retai kota murkaran ya government job lagi. Government job oleh. Amar dewita beli nih hoy. Mana itu ezor dewita mahal tor, retai mana icha no government job. Tu jadi secure hai, terus kalau kan ini dia government job tu boleh bahal. Go. Okay. Oh, steady na sabar macam mana? Khali khali rata hai. Hat khai dulu, iman bahal lagi sejati lah, pun iman tasty hasilnya. Oh, khola dah hilang bahal ya bonau. Idea vlog tu end kore dini boleh habisu. Aje dini tu bahal bahal gol, besto tar bazar gol, idea besto huye asu. Aduh, nutun nutun bahal bahal vlog kau boleh ikut dina. Tapi sejak idea mau vlog tu edit koru, kaila dim, logo te edit korar pasok, kute kampine mau meli, mau marfor gusijam. Kaila kibeta asa anustan marfor, tanpa ke vlogger jodoh te kau papa naiba agotia koi, mau Instagram tu update didi, tanpa ke follow koru boleh napa hari Instagram tu, nama ni tu beli asa, tolong dah asa logo te description link asa. Thik asa, ekdom ekor thapolera halal logo te muru. Dadah!